Cuando se calma el bullicio de la ciudad y se van apagando las luces de la casa, se enciende la luz del entendimiento. Desde este momento comienza Puerto de Libros, Librería Radiofónica, programa que contiene todos sus elementos tipo A. Puede ser escuchado por niños, niñas y adolescentes sin la supervisión de padres, madres o representantes. Comienza Puerto de Libros, Librería Radiofónica. Este programa llega a ustedes con el patrocinio de Puerto de Libros, librería de autor, ubicada en la Vereda del Lago y en el Teatro Varal de Maracaibo. Disfruta de los mejores libros a través de su página web, puertodelibros.com.be. Sultana del Lago Editores, la única editorial venezolana que te ofrece el servicio de impresión bajo demanda para todo el territorio nacional. Conoce más de sus servicios en sultanadelago.com. Bienvenidos a Puerto de Libros, Librería Radiofónica. Les habla Luis Peroso Cervantes, quien todas las noches a través de la Red Nacional de Emisoras Radio Fe y Alegría trae para ustedes este programa con muchísimo cariño, con emoción, con intensidad, por supuesto, pero también con una intención política, con una intención poética, con una intención social, con una intención de llevar a sus hogares buenos libros, buena literatura, descubrir a autores que nos hagan entender quiénes somos como hablantes, como latinoamericanos, como hombres y mujeres pensantes, como seres pertenecientes al mundo de los intelectuales. Porque la idea es que haya un intercambio intelectual en este programa y por eso es tan importante sus comentarios. La noche de hoy estaremos, sin duda, demostrando que existe la literatura, la buena literatura, y que existe, por supuesto, una manera diferente de entendernos, de comprendernos y de hacernos profundos. La noche de hoy estaremos escuchando la voz de uno de los poetas caribeños más importantes del siglo pasado. Vamos a estar escuchando al poeta Pedro Mir, quien es considerado el poeta nacional de la República Dominicana. Este poeta escribió una obra maravillosa que quedó grabada en un audiolibro o en un long play que se titula Contracanto a Walt Whitman. Este contracanto a Walt Whitman va a ser la excusa esta noche para entender un poco eso de anteponer, de enfrentar nuestra cultura latinoamericana al pensamiento estandarizado o a la imposición que nos quiere hacer la cultura norteamericana o la cultura global encima de nuestras propias facultades de entendimiento y nuestro propio camino hacia la sabiduría. La noche de hoy, entonces, escucharemos el contracanto a Walt Whitman del poeta dominicano Pedro Mir. Sus comentarios al 0424-672-3597, 0424-672-3597 o a nuestras redes sociales @Librería Radio en Twitter y en Instagram. Sin más demoras, empecemos a escuchar este maravilloso contracanto a Walt Whitman del poeta dominicano Pedro Mir. Contracanto a Walt Whitman, canto a nosotros mismos. Contracanto a un célebre poema de Walt Whitman, publicado en 1855 con el título de Canto a mí mismo, que se inicia así: Yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Yo, un hijo del Caribe, precisamente antillano, producto primitivo de una ingenua criatura borinqueña y un obrero cubano, nacido justamente y pobremente en suelo quisqueyano, recorrido de voces, lleno de pupilas que a través de las islas se dilatan. Vengo a hablarle a Walt Whitman, un cosmos,
un hijo de Manhattan. Preguntarán, ¿quién eres tú? Comprendo. Que nadie me pregunte quién es Walt Whitman. Iría a sollozar sobre su barba blanca. Sin embargo, voy a decir de nuevo quién es Walt Whitman. Un cosmos, un hijo de Manhattan. Hubo una vez un territorio puro, árboles y terrones sin rúbricas ni alambres. Hubo una vez un territorio sin tacha. Hace ya muchos años, más allá de los padres de los padres, las llanuras jugaban a galopes de búfalos, las costas infinitas jugaban a las perlas, las rocas desteñían su vientre de diamantes y las lomas jugaban a cabras y gacelas. Por los claros del bosque la brisa regresaba cargada de insolencias de ciervos y abedules que henchían de simiente los poros de la tarde. Y era una tierra pura poblada de sorpresas, donde un terrón tocaba la semilla, precipitaba un bosque de dulzura fragante. Le acometía a veces un frenesí de polen que exprimía los álamos, los pinos, los abetos y enfrascaba en racimos la noche y los paisajes. Y eran minas y bosques y praderas hundidos de arroyuelos y nubes y animales. Oh, Walt Whitman de barba luminosa. Era el ancho Far West y el Mississippi y las montañas rocallosas y el valle de Kentucky y las selvas de Maine y las colinas de Vermont y el llano de las costas y más. Y solamente faltaban los delirios del hombre y su cabeza. Solamente faltaba que la palabra mío penetrara en las minas y las cuevas y cayera en el surco y besara la estrella polar. Y cada hombre llevara sobre el pecho, bajo el brazo, en las pupilas y en los hombros, su caudaloso yo, su permanencia en sí mismo, y lo volcara por aquel desenfrenado territorio. Que nadie me pregunte quién es Walt Whitman. A través de los siglos iría a sollozar sobre su barba blanca. He dicho que diré, y estoy diciendo quién era el infinito y luminoso Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Hubo una vez un intachable territorio puro. Solamente faltaba que la palabra mío penetrara su régimen oscuro. Sin embargo, el yo que iba a decirla estaba allí, pero cogido como un pez en su red de costillas. Estaba, pero interno, pero adusto y confinado, y amaba y deshojaba sus novias amarillas. Afuera estaba el firme sistema de la ley. Estaba la celosa regulación de la conducta, la ley del algodón, la ley del sueño, la ley inglesa dura y definitiva. Y apenas un breve yo surgía entre dos párpados, se iluminaba el cumplimiento de la ley. Y entonces
cada cual derogaba su yo desestimado, entre el musgo, la sombra, la amapola y el buey. Y un día, al Whitman de barba insospechada, al pie de la palabra, yo, resplandeció la palabra democracia. Fue un salto. De repente el más recóndito yo encontró su secreto beneficio. Libertad de trabajo, libertad de conciencia, libertad de palabra, libertad de camino, libertad de aventura, proyecto y fantasía, libertad de fracaso, de amor y de apellido, libertad sin retorno, ni vértices ni orugas, libertad de quererme y mirarme en su pupila, libertad de la dulce asamblea que tengo en mi corazón contigo y con toda la infinita humanidad que rueda a través de todas las edades, los años, las tierras, los países, los credos, los horizontes, y fue la necesaria instalación del júbilo. Las colinas desataron luceros y luciérnagas, las uvas se embriagaron de vino y de perennidad. En todo el territorio se hizo la gran puerta de la oportunidad y todo el mundo tuvo acceso a la palabra mío. Walt Whitman, tu barba sensitiva era una red al viento. Vibraba y se llenaba de encendidas figuras de novias y donceles, de bravos y labriegos, de rudos mozalbetes camino del riachuelo, de guapos con espuelas y mozas con sonrisa, de marchas presurosas de seres infinitos, de trenzas o sombreros. Y tú fuiste escuchando camino por camino, golpeándoles el pecho palabra con palabra. Walt Whitman de barba candorosa, alcanzo por los años tu roja llamarada. Escuchas Puerto de Libros con el poeta Luis Peroso Cervantes. Síguenos en Twitter e Instagram como @Librería Radio. Puerto de Libros, librería de autor, la librería que estás buscando. Te invita a visitar sus dos sedes, en el Teatro Baral de Maracaibo y en la Vereda del Lago. Dos cautivadores espacios donde podrás entrar en contacto con la literatura, con el arte, con todos los conocimientos de la humanidad a través del instrumento maravilloso que es el libro. Abiertos de lunes a domingo. Consulta sus redes sociales @Puerto de Libros o su página web www.puertodelibros.com.be, donde encontrarás la tienda virtual más grande de libros de Venezuela. Puerto de Libros, librería de autor, la librería que estás buscando. El poeta Luis Peroso Cervantes le acompaña en Puerto de Libros, librería radiofónica, por Radio Fe y Alegría, con todas las voces. Seguimos en Puerto de Libros, librería radiofónica, esta noche escuchando la voz del gran poeta Pedro Julio Mir Valentín, nacido en San Pedro de Macorís el 3 de junio del año 1913 y fallecido en Santo Domingo el 11 de julio del año 2020. Fue un escritor dominicano perteneciente a la llamada generación de los independientes del 40, declarado el poeta nacional de República Dominicana por el Congreso Nacional de su país en el año 1984. Se le conoce como uno de los poetas dominicanos más destacados. Hay varias escuelas públicas en su país que llevan su nombre.
Fue hijo del ingeniero cubano del mismo nombre, Pedro Mir, y de Vicenta Valentín Mendoza, una joven puertorriqueña. Pedro Julio Mir Valentín nació y pasó su infancia en el ingenio Cristóbal Colón, cerca de la ciudad de San Pedro de Macorís. La temprana muerte de su madre en el año 1917, teniendo él apenas que serían 4 o 5 años, porque nació en 1913, le dejó un profundo sentido de ausencia que luego él mismo afirmaría que fue el origen de su vocación por la poesía. A principios de la década de 1930, Pedro Mir empieza a escribir sus primeros poemas, mostrándolos a amigos y a sus allegados, a sus familiares. Uno de esos amigos decide, sin consultarle, llevar unos versos a el escritor Juan Bosch. Juan Bosch, bueno, una de las figuras más importantes de República Dominicana. Podría decirse que el padre de la patria de la República Dominicana. Pero en ese momento ya Juan Bosch era una figura literaria importante en su país. La fibra poética natural del autor llama la atención de Juan Bosch, pero este desestima los versos, diciendo que el poeta tiene talento, pero debería dirigir los ojos a su tierra. Enterado, el joven Pedro Mir decide escribir sus poemas de corte social y esta vez enviárselos directamente él a Juan Bosch. Bosch no contesta, sino que publica los versos en la sección del diario Listín Diario, un importante periódico americano que sigue activo, uno de los periódicos más antiguos de ese país, con el llamativo título que luego sería una referencia. ¿Será este muchacho el esperado poeta social de la República Dominicana? En el año 1941 se graduó como doctor en Derecho en la Universidad Autónoma de Santo Domingo y comenzó a ejercer la profesión en una oficina de abogados de la capital. Sin embargo, la presión de la dictadura de Rafael Leónidas Trujillo se hizo insoportable, especialmente para quien escribía poesía social. Considerado un desafecto al régimen de Trujillo, recibe amenazas y vive bajo presión hasta que marcha a Cuba en el año 1947, un exilio que se prolongaría hasta la caída del régimen del malvado Trujillo. Recuerden que fallecerá un 11 de julio del año 2000, así que tiene una vida bastante larga y llena de obras. Estamos escuchando esta noche un poema maravilloso, este contracanto a Walt Whitman, y espero que sea de su completo agrado la poesía de el poeta dominicano, el poeta nacional de República Dominicana, Pedro Mir. Los hombres avanzaron con su suerte robusta y masculina, sudorosa. Pilotearon los barcos y los días. En la ruta pelearon con los indios y las indias. En las noches contaron sus historias y ciudades. En la brisa colgaron sus camisas y caminos. En los valles pusieron diligencias y ciudades. En la brisa colgaron sus camisas y el olor de los pechos procedentes del hacha, y a veces se extraviaron en las sombras de un vientre de muchacha. Aquel territorio fue creciendo hacia arriba y hacia abajo. Rascacielos y minas se iban alejando de la tierra, unidos y distantes. Los más fuertes, los más iluminados, los más capaces de violar un camino, fueron adelante. Otros quedaron atrás, pero la marcha seguía sin sosiego, sin volver la mirada. Era preciso confianza en sí mismo, era preciso fe, y suavemente se forjó la canción. Yo el cowboy, y yo el aventurero, y yo el pioneer, y yo el lavador de oro, y yo Alvin,
yo William con mi nombre y mi suerte de Barajas, y yo el predicador con mi voz de barítono, y yo la doncella que tengo mi cara, y yo la meretriz que tengo mi contorno, y yo el comerciante capitán de mi plata, y yo el ser humano en pos de la fortuna para mí, sobre mí, detrás de mí, y con el mundo entero a mis pies, sometido a mi voz, recogido en mi espalda, y la estatura de la cordillera yo, y las espigas de la llanura yo, y el resplandor de los arados yo, y las orillas de los arroyos yo, y el corazón de la matista yo, y yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Secreta maravilla de una historia que nace. Con aquel ancho grito fue construida una nación gigante, formada de relatos y naciones pequeñas que entonces se encontraban como el mundo entre dos grandes mares. Y luego se ha llenado de golfos, islotes y ballenas, esclavos, argonautas y esquimales. Por los mares bravíos empezó a transitar el clipper Yankee. En tierra se elevaron estructuras de acero, se escribieron poemas y códigos y mármoles, y aquella nación obtuvo sus ardientes batallas y sus fechas gloriosas y sus héroes totales, que tenían aún entre los labios la fragancia y el zumo de la tierra olorosa con que hacían su pan, su trayecto y su equipaje. Y aquella fue una gran nación de rumbos y albedrío. Y el yo, la rotación de todos los espejos sobre una sola imagen, halló su prodigioso mensaje primitivo en un inmenso, puro territorio intachable que lloraba la ausencia de la palabra mío. Porque ¿qué ha sido un gran poeta indeclinable sino un estanque límpido donde un pueblo descubre su perfecto semblante? ¿Qué ha sido sino un parque sumergido donde todos los hombres reconocen por el lenguaje? ¿Y qué sino una cuerda de infinita guitarra donde pulsan los dedos de los pueblos su sencilla, su propia, su fuerte y verdadera canción innumerable? Por eso tú, numeroso Walt Whitman, que viste y deliraste la palabra precisa para cantar tu pueblo, que en medio de la noche dijiste yo, y el pescador se comprendió en su capa, y el cazador se oyó en mitad de su disparo, y el leñador se conoció en su hacha, y el labriego en su siembra, y el lavador de oro en su semblante amarillo sobre el agua, y la doncella en su ciudad futura que crece y que madura bajo la saya, y la meretriz en su fuente de alegría, y el minero de sombra en sus pasos debajo de la patria, cuando el alto predicador, bajando la cabeza entre dos largas manos, decía yo, y se encontraba unido al fundidor y al vendedor, y al caminante oscuro de suave polvareda, y al soñador y al trepador, y al albañil terrestre parecido a una lápida, y al labrador y al tejedor,
y al marinero blanco parecido a un pañuelo. Y el pueblo entero se miraba a sí mismo cuando escuchaba la palabra yo. Y el pueblo entero se escuchaba en ti mismo cuando escuchaba la palabra yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan, porque tú eras el pueblo, tú eras yo. Puerto de Libros, Librería Radiofónica, tu canal diario para encontrar nuevos libros. Con el poeta Luis Peroso Cervantes. Síguenos en @Librería Radio. Sultana del Lago Editores es una empresa zuliana de servicios editoriales. Nuestro catálogo tiene más de 100 títulos de autores nacionales e internacionales. Además, somos la única editorial que presta servicios de impresión bajo demanda en Maracaibo. No necesitas invertir en grandes tirajes. Tus lectores pedirán tu libro, nosotros lo imprimiremos y tú obtendrás regalías. Por ello, también editamos internacionalmente en Amazon y Google Play Books. Conoce más en nuestra nueva página web www.sultanadelago.com o siguiéndonos en Instagram como @sultanadelago. El poeta Luis Peroso Cervantes le acompaña en Puerto de Libros, Librería Radiofónica, por Radio Fe y Alegría, con todas las voces. Nadie supo qué noche desgreñada un rostro frío debajo cementerio se halló en una moneda. Que reseco semblante se pareció de pronto a un círculo metálico y sonoro. Qué cara seca se vio en circulación de mano en mano. Qué seca boca dijo de pronto, yo. Y empezó a conjugarse, a cumplirse y a multiplicarse en todas las monedas. En monedas de oro, de cobre, de níquel, en monedas de manos, de venas, de vírgenes, de labradores y pastores, de cabreros y albañiles. Nadie supo quién fue el desceñido primero, mas se le vio una mañana adquirir el crepúsculo, mas se le vio otra mañana comprar la conciencia. Y del fondo de los ríos, de los barrancos, de la médula de los arbustos, del filo de las cordilleras, pasando por torrentes de sudor y de sangre, surgieron entonces los bancos, los trusts, los monopolios, las corporaciones, y cuando nadie lo supo, fueron a dar allí la cara de la niña y el corazón del aventurero y las cabriolas del cowboy y los anhelos del pioneer, y todo aquel inmenso territorio empezó a circular por las cajas de los bancos, los libros de las corporaciones, las oficinas de los rascacielos, las máquinas de calcular, y ya. Se le vio una mañana adquirir la gran puerta de la oportunidad, y ya más nadie tuvo acceso a la palabra mío, y ya más nadie ha comprendido la palabra yo. Preguntadlo a la noche y al vino y a la aurora. Por detrás de las colinas de Vermont, los llanos de las costas, por el ancho Far West y las montañas rocallosas, por el valle de Kentucky y las selvas de Maine. Atravesad las fábricas de muebles y automóviles, los muelles, las minas, las casas de apartamentos, los ascensores celestiales, los lupanares, los instrumentos de los artistas. Buscad un piano oscuro
Revolved las cuerdas, los martillos, el teclado, rompedle el arpa silenciosa y tiradla sobre los últimos raíles de la madrugada. Inútilmente no encontraréis el limpio acento de la palabra yo. Quebrad un teléfono y un disco de baquelita, arrancadle los alambres a un altoparlante nocturno, sacad al sol el alba de un violín Stradivarius. Inútilmente no encontraréis el limpio acento de la palabra yo. Oh, Walt Whitman de barba desgarrada, qué de rostros caídos, qué de lenguas atadas, qué de vencidos hígados y hartos. No encontraréis más nunca el acento sin mancha de la palabra yo. Ahora, escuchadme bien. Si alguien quiere encontrar de nuevo la antigua palabra yo, vaya a la calle del Oro, vaya a Wall Street. No preguntéis por Mr. Babbitt, él os lo dirá. Yo, Babbitt, un cosmos, un hijo de Manhattan. Él os lo dirá. Traedme las antillas sobre varios calibres presurosos, sobre cintas de ametralladoras, sobre los caterpillars de los tanques. Traedme las antillas. Y en medio de un aroma silencioso, allá viene la isla de Santo Domingo. Traedme la América Central. Y en medio de un aroma pavoroso, agua. Traedme la América del Sur. Y en medio de un aroma pesaroso, allá viene cojeando Venezuela. Y en medio de un celeste bogotazo, allá viene cayendo Colombia. Allá viene cayendo Brasil. Allá viene cayendo Puerto Rico. En medio de un volumen salino, allá viene cayendo Chile. Vienen todos, allá vienen cayendo. México trae su rencor envuelto en una sola mirada fronteriza, y Haití, y Uruguay, y Paraguay vienen cayendo. Y Guatemala, El Salvador y Panamá vienen cayendo. Vienen todos, vienen cayendo. No preguntéis por Mr. Babbitt, os lo he dicho. Traedme todos esos pueblos en azúcar, en nitrato, en estaño, en petróleo, en bananas, en almíbar. Traedme todos esos pueblos. No preguntéis por Mr. Babbitt, os lo he dicho. Vienen todos, vienen cayendo. Si queréis encontrar el duro acento moderno de la palabra yo, id a Santo Domingo, pasad por Nicaragua, preguntad en Honduras, escuchad al Perú, a Bolivia, a la Argentina, donde quiera hallaréis un capitán sonoro, un yo, un jefe luminoso, un yo, un cosmos, un hombre providencial, un yo, un cosmos, un hijo de su patria. Y en medio de la noche fragorosa de la América escucharéis, detrás de madureces y fragancias, mezclados con sordos quejidos, con blasfemias y gritos, con sollozos y puños, con largas lágrimas y largas aristas y maldiciones largas, un yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan, una canción antigua convertida en razón de fuerza entre los engranajes de las factorías en las calles de las ciudades. Un yo, un cosmos en las guardarrayas
y en los vagones y en los molinos de los centrales. Una canción antigua convertida en razón de sangre y de miseria. Un yo, un Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan. Porque, ¿qué ha sido la aventura de los pueblos sino un cambio continuo, un movimiento eterno, un fuego infinito que se enciende y que se apaga? ¿Qué ha sido sino un chorro incontenido, espejo ayer de oteros y palmares, hoy nube blanca? ¿Y qué sino una brega infatigable en que hoy manda un puñado de golosos y mañana los puños deliciosos, fragantes y frenéticos del pueblo innumerable? Por eso tú, innúmero Walt Whitman, que en medio de la noche dijiste yo, y el herrero sonoro se descubrió en la llama, y el forjador y el fogonero, y el cuidador del faro celeste de miradas, y el fundidor y el leñero, y la niña celeste colando la alborada, y el pionero y el bombero, y el cochero y el aventurero y el arriero. Tú, que en medio de la noche dijiste yo, Walt Whitman, un cosmos, un hijo de Manhattan, y un pueblo entero se descubrió en tu lengua y se lanzó de lleno a construir su casa, hoy que ha perdido su casa. Seguimos en Puerto de Libros, librería radiofónica. Esta noche escuchando la voz del maravilloso Pedro Mir, poeta nacional de República Dominicana. Como les decía, en el año 1947, tiene que abandonar su país por la dictadura de Rafael Leónidas Trujillo. Se exilió primero en México, luego en Guatemala y finalmente en Cuba, donde publicó Hay un país en el mundo, un hermosísimo poema que podríamos dejarlo para un bonus, para aquellos que nos escuchan en Spotify. Les voy a dejar un bonus. Ese hermoso poema dura unos 18 minutos, dura la lectura de ese poema o de ese pequeño libro titulado Hay un país en el mundo. En el año 1949 lo publica y después publica también, es decir, ese poema lo subtitula Poema Gris en varias ocasiones, y con esa composición, que es un emotivo canto a su patria, eso le daría un prestigio continental como un poeta social. A partir de ese entonces se situó en la poesía comprometida de Centroamérica y del Caribe, pero siempre desde unos criterios estéticos rigurosos, no desde el panfleto, y a la vez profundamente imbricados en un sentir colectivo, plasmados de una poesía social alejada del panfleto político. De regreso a su país fue nombrado profesor de estética en la Universidad Autónoma y se dedicó a la investigación histórica y artística, al ensayo y al periodismo literarios. Su labor y sus logros literarios fueron continuos. Recibió el Premio Nacional de Historia por su ensayo Las raíces dominicanas de la doctrina Monroe en 1974 y el Premio Anual de Poesía por su extenso poema El huracán Neruda del año 1975. En el año 1984 el Congreso Dominicano lo declaró poeta nacional, tomando en consideración el conjunto de su obra, y en el año 1993 obtuvo el Premio Nacional de Literatura de República Dominicana. Vamos a hacer entonces una pequeña pausa en este maravilloso y robusto poema y ya volvemos con más de este contracanto a Walt Whitman, una obra maestra de Pedro Mir, el poeta nacional de República Dominicana. Síguenos en @Librería Radio. Sin publicidad, tu marca o negocio está en desventaja frente a miles de emprendedores que sí hacen uso de los medios para dar a conocer sus productos. Puerto de Libros, librería radiofónica, te ofrece el mejor paquete publicitario para tu empresa.
Un anuncio mid-roll en mitad de programa de 30 segundos, menciones en Twitter e Instagram, emisiones diarias en las 21 emisoras de la Red Nacional de Emisoras Radio Fe y Alegría, más la presencia en 25 plataformas de podcast a nivel mundial. Además, colgamos un anuncio permanente en nuestra página web. Únete a nuestro selecto grupo de patrocinantes y garantiza que tu marca o negocio tenga presencia diaria y constante ante miles de personas. Invierte en publicidad en radio con Puerto de Libros, librería radiofónica. Consulta nuestras tarifas al 0424-672-3597. 0424-672-3597. El poeta Luis Peroso Cervantes le acompaña en Puerto de Libros, librería radiofónica, por Radio Fe y Alegría, con todas las voces. Hoy que tiene un puñado de golosos sonrientes y engreídos, hoy que ha cambiado el fuego infinito que se enciende y que se apaga, hoy no te reconoce desgarrado Walt Whitman, porque tu signo está guardado en las cajas de los bancos, porque tu voz está en las islas guardadas por arrecifes de bayonetas y puñales, porque tu voz inunda los decretos y los centros de beneficencia y los juegos de lotería, porque hoy, cuando un magnate sonrosado, en medio de la noche cósmica, desenfrenadamente dice «yo», detrás de su garganta se escucha el ruido de la muchedumbre ensangrentadas, explotadas, refugiadas, que torvamente dicen «tú» y escupen sangre entre los engranajes, en las fronteras y las guardarrayas. Oh, Walt Whitman de barba interminable. Y ahora ya no es la palabra yo, la palabra cumplida, la palabra de toque para empezar el mundo. Y ahora es la palabra nosotros. Y ahora es llegada la hora del contracanto. Nosotros los ferroviarios, nosotros los estudiantes, nosotros los mineros, nosotros los campesinos, nosotros los pobres de la tierra, los pobladores del mundo, los héroes del trabajo cotidiano, con nuestro amor y con nuestros puños enamorados de la esperanza, nosotros los blancos, los negros, los amarillos, los indios, los cobrizos, los moros y morenos, los rojos y aceitunados, los rubios y los platinos, unificados por el trabajo, por la miseria, por el silencio, por el grito de un hombre solitario que en medio de la noche, con un perfecto látigo, con un salario oscuro, con un puñal de oro y un semblante de hierro desenfrenadamente grita «yo», y siente el eco cristalino de una ducha de sangre que decididamente se alimenta en nosotros, y en medio de los muelles alejándose nosotros, y al pie del horizonte de las fábricas nosotros, y en la flor, y en los cuadros, y en los túneles nosotros, y en la alta estructura camino de las órbitas nosotros, camino de los mármoles nosotros, camino de las cárceles nosotros. Y un día, en medio del asombro más denso, pasando a través de muros y murallas, la risa y la victoria, encendiendo candiles de júbilo en los ojos y en los túneles y en los escombros, oh Walt Whitman de barba nuestra y definitiva, nosotros para nosotros, sobre nosotros y delante de nosotros. Recogeremos puños y semilleros de todos los pueblos y en carrera de hombros y brazos reunidos los plantaremos repentinamente
en las calles de Chile, de Ecuador y Colombia, de Perú y Paraguay, de El Salvador y Brasil, en los suburbios de Buenos Aires y de La Habana, y allá en Macorís del Mar, pueblo pequeño y mío, hondo rincón de aguas perdido en el Caribe, donde la sangre tiene cierto rumor de hélices quebrándose en el Walt Whitman de estampa proletaria. Por las calles de Honduras y el Uruguay, por los campos de Haití y los tumbos de Venezuela, en plena Guatemala con su joven espiga, en Costa Rica y en Panamá, en Bolivia, en Jamaica y donde quiera que un hombre de trabajo se trague la sonrisa, se muerda la mirada, escupa la garganta silenciosa en la paz del fusil y del jornal. Oh, Walt Whitman, blandiendo el corazón de nuestros días delante de nosotros y nosotros. ¿Por qué queríais escuchar? Estoy hablando con unos y con otros, con aquellos que vinieron a apartarlo de su pueblo, a separarlo de su sangre y de su tierra, a inundarle su camino, aquellos que lo inscribieron en el ejército, los que violaron su barba luminosa y le pusieron un fusil sobre sus hombros cargados de doncellas y pioneros, los que no quieren a Walt Whitman el demócrata, sino a un tal Whitman atómico y salvaje, los que quieren ponerle zapatones para aplastar la cabeza de los pueblos, moler en sangre las sienes de las niñas, desintegrar en átomos las fibras del abuelo. Los que toman la lengua de Walt Whitman por signo de metralla, por bandera de fuego. No, Walt Whitman, aquí están los poetas de hoy, levantados para justificarte. Poetas venideros, levantaos, porque vosotros debéis justificarme. Aquí estamos, Walt Whitman, para justificarte. Aquí estamos, por ti, pidiendo paz. La paz que requerías para empujar el mundo con tu canto. Aquí estamos, salvando tus colinas de Vermont, tus selvas de Maine, el zumo y la fragancia de tu tierra, tus guapos con escuelas, tus mozas con sonrisas, tus rudos mozalbetes también, salvándolos cual Whitman de los traficantes que toman tu lenguaje por lenguaje de guerra. No, Walt Whitman, aquí están los poetas de hoy, los obreros de hoy, los pioneros de hoy, los campesinos de hoy, firmes y levantados para justificarte. Oh, Walt Whitman de barba levantada, aquí estamos sin barba, sin brazos, sin oídos, sin fuerzas en los labios, mirados de reojo, rojos y perseguidos, llenos de pupilas que a través de las islas se dilatan, llenos de coraje, de nudos de soberbia, que a través de los pueblos se desatan. Con tu signo y tu idioma de Walt Whitman, aquí estamos, en pie para justificarte, continuo compañero de Manhattan. Qué maravilloso este poema Contracanto a Walt Whitman, escrito por el poeta nacional de República Dominicana,
Pedro Mir, quien organizó o participó a menudo en recitales que trataban de acercar la poesía al pueblo dominicano y que solían contar con una extraordinaria afluencia de oyentes. Su estilo es salmódico, ¿no? Con versos largos, y combina sabiamente un lenguaje poético matizado con lo anecdótico y la expresión coloquial directa. Nos dice un especialista que su lírica es minuciosa. Ejemplo de ello, el poema Tres leyendas de colores del año 1969, donde sorprende por su capacidad para la recreación de hechos históricos. Dentro de su producción destacan además los libros Seis momentos de esperanza de 1953, Poemas del buen amor y a veces de la fantasía de 1969, Amén de mariposa 1969 también, El gran incendio también del 69, del 71 Viaje a la muchedumbre y por supuesto el 75 El huracán Neruda. Publicó también los ensayos El gran incendio, Apertura a la estética y Fundamentos de teoría y crítica de arte. Ese es parte de la vida de este hombre, de Pedro Mir, de quien, bueno, vamos a poder escuchar otras cosas maravillosas. Ya saben que aquellos que nos escuchan en Spotify, vamos a tener un bonus con uno de sus más destacados y hermosos poemas, ese poema que se titula Hay un país en el mundo, del gran Pedro Mir. Ha sido de verdad un placer estar con ustedes esta noche a través de la Red Nacional de Emisoras Radio Fe y Alegría. 23 emisoras conectadas para llegar a sus hogares con buenos y con maravillosos libros. Los invito entonces a que visiten nuestra página en Spotify y también, por supuesto, que todos estos programas que les gusten nos vuelvan a escuchar en nuestro canal de YouTube Luis Peroso Cervantes. La narrativa de Pedro Mir también está bastante poblada. Escribió La gran hazaña de Limber y Después de otoño en el 77, Cuando amaban las tierras comuneras del año 1978 y Buen viaje, Pancho Valentín, Memorias de un marinero del año 1981. Agradecido con todos ustedes por su sintonía. Espero que les haya gustado la poética de este Pedro Mir, el poeta de República Dominicana, poeta nacional de República Dominicana, nacido, como les dije, en San Pedro de Macorís en 1913 y fallecido en Santo Domingo en el año 2000. Si quieren seguir escuchando a este poeta o que investiguemos un poco más sobre la poesía en República Dominicana, no se olviden enviarnos sus comentarios al 0424 672 3597 0424 672 3597 o en nuestras redes sociales @Librería Radio en Twitter y en Instagram. Trabajo para ustedes con muchísimo gusto Luis Peroso Cervantes. Los invito a que nos sintonicen el día de mañana a través de la Red Nacional de Emisoras Radio Fe y Alegría. Y por favor, sean felices, lean poesía.